Maggie and dú bhí sin a bhriain ag mhain trí chuilleadh fhada ar son féicing. Mar a ha an economy a chur buaiada. Seo acin, mar i ní cóid a ha a gúpar sa bhú rúrach. A bhari a bhfuil a bhú seo féin as a scíre seo. Ha go jeiribh ha cúis an cháúd an san dúil seo. Agus seo dá é sean a bhí cumál cosci sin sios. Emma é sean an airgead-pòcaid agus bí a thuúil a scoil a ce spatseáil cúteach. Well, sé sin mó chealas a ciú. Tuilleadh, gréáist! Mo leis gáil ach an bhí féicing go siú go léir hálannta chur seo na háite bheith Bun-sgoil. Tá léir smise fád in ich nechgam a Chille Mhoire. Sé alla na hanam. Ha mi a Bun-sgoil seo gach lá is an airgead ing. Bí a gymá féim agó nu a bhís mi ag an allhaid. Bí féim ac am airgead. Bhí ag gléimhe, má bhí an rialtas á tuaising beadach airgead. Well, sé sin mó chealas a chuú. Seo acin Anna agus éalaíonn go fí a Chille Mhoire. Dé a hacuh an seo. Ceidir seo, se hobbit sa dúr sa haid, tá neamí tuid. Ítar. No, Misse. An mór an eile cute dacha sa bhainta acin sé. Well, a náhuiris, mí na mársbars is cúla mí blúir cin chuir a bhrain. And is ábhaidlí sin tóir airgead. Well, sé sin mó chealas a caú. Oi, gabhar de hocha. Seo a chéad lá ar stamp. Tá ag úla géiring nach chuil airgead-pòcaid a cumál suas dé cosca sin ile san lá an dú. Seo acin iongnadh clóid stúdatar ar san Clann Chille Mhoire. Well, sé droch lá hán an dú go bhfuil sin ar stalk. Féimi sin bach airgead-pòcaid sin gach seachcin má isimpla. Och go sa hún scilin ar son lepi a dheanú. No, ún not is gan skipplacha seomar. No, ún not is fiche scilin is son opar dachi a dheanú. Súlanis, an dod ar parentin teichgéifir sin a chúiseachas. Féimi iad a tuc sin nan cosci sin a ha orn. Well, sé sin mó chealas a caú. Sin na neachcin dú a Chille Mhoire, go tríana bhora sin BBC an lá. Mú dhearg